Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. 1989 йылдың башынан 1991 йылдың июль айына тиклем ул саҡтағы мәҙәниәт министры Салауат Хөрмәт улы Әминевтың саҡырыуы буйынса Республика халыҡ ижады үҙәгендә эшләргә тура килде. Был осорҙа башҡорт халыҡ ижады буйынса үткәрелгән иң мөһим саралар иҫәбендә 1989-1991 йылдарҙа Хәйбулла районында үткәрелгән Йомабай Иҫәнбаев көндәре, 1989 йылда Баймаҡта, 1990 йылда Асҡарҙа үткәрелгән ҡурайсыларҙың республика семинарҙары, 1989 йылда Баймаҡта үткәрелгән Ғәбит һәм Хәмит сәсәндәр призына сәсәндәрҙең төбәк бәйгеһе һәм 1991 йылда Өфөлә үткәрелгән сәсәндәрҙең беренсе республика бәйгеһе, 1991 йылда Өфөлә үткәрелгән әйтеш кисәһе, 1990 йылда Өфөлә үткәрелгән йыйын башҡорт халыҡ ижады байрамы булғандыр. Ул саҡта телевидениела халыҡ ижадына иғтибар шундай кимәлдә булдымы, әйтә алмайым. Әле һанап үткән сараларҙан Башҡортостан телевидение фондында йыйын ғына бар. Ул да нисек төшөрөлгән шул рәүешле 1,5 сәғәт видеорулонда һаҡлана. Быныһына ла шөкөр. Йыйын, әлбиттә, хазина. Ул нисек әҙерләнде һәм үткәрелде, шул турала бер аҙ бәйән итмәксебеҙ. Мәғлүм булыуынса, йыйын борон-борондан килгән башҡорт халҡының иң мөһим йолаларының береһе һәм байрамды йыйын тип атау беҙгә, әлбиттә, ифрат ҙур яуаплылыҡ өҫтәне. Башҡортостандан һәм күрше өлкәләрҙән иң сағыу башҡорт коллективтарын саҡырҙыҡ. Әлбиттә, бындай байрамда ҡунаҡтар ҙа булырға тейеш тип Татарстандың Бөгөлмә ҡалаһынан татар фольклор ансамблен, Өфөнән Нарспи сыуаш фольклор ансамблен һәм Ҡаҙағстандан йырсы саҡырҙыҡ. Йыйын тигән байрам булған, борон башҡорт илендә ҡан ҡәрҙәштәрҙе барларға йыйылыштыҡ бөгөн дә. Байрам бөгөн, йыйын бөгөн, Башҡортостан илендә Салауат рухы уянһын һәр кемдең күңелендә. Башҡалабыҙ йыя йыйын, тупларға башҡорт илен, өҙөлмәһен халҡым моңо, йәшәһен тыуған телем. Баймаҡ районы халыҡ кейемдәре ансамбле, башҡорт халыҡ бейеүе «Каруан һарай». Бостандыҡ районының Ибраһим ауылы культура йортоноң фольклор коллективы. Сафакүл районы Баҡай ауылы фольклор коллективы. Һауытта һауыт, ҡара емеш бирсен сәйҙенең ҡабайым. Хәтерҙәрең ҡалған, ерең булһа әйләсәк үҙең бабайым. Ебәктә шаршау, бауы тартма ҡор тиһәң дә ҡормам, еңгәкәй. Китәргә генә ваҡыт етте, тор тиһәң дә тормам, еңгәкәй. Ярар, ярар, етәр. Үлергә китмәй ул, донъя көтөргә китә. Бөттө. Ярар. Ауҙың башың остоеп, осраҡсы булма киленсәк, башың итәгең ялдырап, ауылсы булма киленсәк. Атай-инәйемде һағындым тип ҡайта улама киленсәк, ир туғаны ишектә тип беҙҙе ҡаҡма киленсәк. Һөйләшеп килешелгән режиссер бер көн ҡалғас, мин күрмәгән кешеләр менән эшләй алмайым тип баш тартты. Алдан саҡырып, аҙналар буйы репетициялар үткәргән замандар үткән ине шул. Беҙҙең бәхеткә күренекле режиссер Абдулла Ғабдрахман улы Ғиләжев байрамды үҙ ҡулына алырға риза булды. Ярҙамға режиссер Иршат Сиражетдиновты саҡырҙы. Мин был ике шәхестең нисек фиҙакар эшләгәндәрен бөгөн дә онотмайым. Уйлап ҡарағыҙ, байрам бара, ә ҡайһы бер коллективтар яңы килеп еткән. Һуңланығыҙ тип әйтеү, кире бороу юҡ. Сәхнә кейемдәрен кейгән арала программалар менән танышып, билдәләп ҡайһы урынға ҡуйырға сәхнәгә сығаралар. Курган өлкәһе Әлмән районы фольклор коллективы. Әйҙә, дуҫтар, барайыҡ, сөйәрешкән алайыҡ, язылырға үтеп бара, уйнап көлөп алайыҡ. Эх, сөйә, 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 сөйә түгелдер инде. Өйҙә булһа килер ине, өйҙә түгелдер инде. Эх, сөйә, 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 сөйә түгелдер инде. Өйҙә булһа килер ине, өйҙә түгелдер инде. Сөйәлектә ҡатаһы, Һөйгән ярларың булмаһа, ҡайтаһылай бәхет. Эх, сөйә, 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 сөйә түгелдер инде. Өйҙә булһа килер ине, өйҙә түгелдер инде. Эх, сөйә, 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 сөйә түгелдер инде. Өйҙә булһа килер ине, өйҙә түгелдер инде. Бейек тауҙың башларында сөйгән бәхет төшмәгән. Әйтер һүҙҙәрем күп ине, иҫләремә төшмәгән. Һүҙҙәре һәм музыкаһы Күҙемдең ҡараһы. Семипалатинск ҡалаһынан Ғабделхаҡ Ахунжанов йырлай. Бөгөлмә шәһәренән Еҙнәкәй фольклор коллективы. Уфаларға мин гел барам, гел барам, гөлләр алам. Уфаларға мин гел барам, гел барам, гөлләр алам. Уфаларға мин гел барам, гел барам, гөлләр алам. Таң йоҡоһо татлы йоҡо, таң йоҡоһо татлы йоҡо, таң йоҡоһо татлы йоҡо, шунда да уйлап алам. Таң йоҡоһо татлы йоҡо, шунда да уйлап алам. Уфаларға барыуларым, Уфаларға барыуларым, Уфаларға барыуларым, синең өсөн генә, Уфаларға барыуларым, синең өсөн генә. Януларым, кейеүләрем, януларым, кейеүләрем, януларым, кейеүләрем, синең өсөн генә, януларым, кейеүләрем, синең өсөн генә. Иделләре, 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 күлләре, шул иделләре, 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 күлләре, иделләре, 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 күлләре. Син минеке, мин синеке, син минеке, мин синеке, син минеке, мин синеке, иделләре, иделләре, син минеке, мин синеке, иделләре, иделләре. Өфө ҡалаһы Орджоникидзе культура һарайының сываш фольклор коллективы Нарспи. коллективы. Күгәрсен һәм Хәйбулла райондары фольклор коллективтары сығыш яһай. Хәйбулла районының Һаҡмар Бүреһе ауылынан һуғыш һәм хеҙмәт ветераны Мөхәммәтйән Абдулла улы Ҡаҙаҡбаев менән 1989 йылда Йомабай Иҫәнбаев көндәрендә танышҡайныҡ. Мөхәммәтйән ағай Ирмәк тигән һирәк йырҙы башҡарып, яраусылар бәйгеһендә беренселекте яуланы. Йыйынға фольклор ансамбленән тыш Мөхәммәтйән ағайҙы ла ебәреүҙәрен үтендек. Рәхмәт Хәйбуллаларға үтенесебеҙҙе яҡманылар. Мөхәммәтйән Ҡаҙаҡбаевтың Аҡмулланың нәсихәттәрен башҡарыуы бөтә халыҡты тетрәндерҙе тиһәк тә арттырыу булмаҫ. Йыйындың кульминацияһы шикһеҙ ошо сығыш булды. Ниндәйҙер ҡөҙрәт менән Аҡмулла үҙенең нәсихәттәрен Мөхәммәтйән Ҡаҙаҡбаевтың башҡарыуында ишетһә, 1990 йылда Өфөлә Нефтселәр мәҙәниәт һарайында халыҡ Мөхәммәтйән ағайҙы нисек ярһып алҡышлай, ул да шулай уҡ алҡышлар ине. Ризыҡ тигән әҙәмде ҡыймылдатыр, йыйәтен ризҡын әҙәм йөрөп татыр, маңдайыңа хаҡ яҙғанын күрмәй ҡалмай, кәрәк солтан булһын, кәрәк император. Хоҙайым ҡөҙрәтеңә ҡорҙом кәңәш, күкрәге һәр бәндәнең уйһыҙ имәс, күкрәге һәр бәндәнең алтын һандыҡ, эсендә ниҙәр барын әҙәм белмәҫ. Эй, әҙәмде әҙәм маҡтамаҫ күрәлмәһә, аҡһаҡ эт ятып өрәр йөрөй алмаһа, ауыҙына тупраҡ тулып шунда туҡтар, Ғазраил килеп эшен тамамдаһа. Ey, yaxşını yamandaudan atı gitmez, yaman hüzdün yürekten zatı gitmez. Saf altındı nejiske uyahanda, nejis gider altındın zatı gitmez. Ey, yamandı türe kılhan ilin budar, akıl hızlı üstirhen tilin hudar. Türe dime kara dime fiğlin kara, yaman argımaktan yakşı meştek udar. Ey, qıysıq uq atqan bilan turi ketmez, yaman huzdan ko'ngildan xuri ketmez. Quturgan it havaga qarab urgan bilan osmonda turgan ayning nuri ketmez. Yovhag'il bir tushgan kir bitmay qolmay, qayrahan kemtilgan yer o'tmay qolmay. Har bir asl o'z zotini tortay ekan, zot deyib bulat qilis o'tmay qolmay. Ey, adamga qimmat narsa ko'ngil degan, ko'ngli buduq adamdan tungil degan. Buduqqa yer ustidan osti ortiq bo'lmaha, ko'ngling tada vaqt yerga ko'mil degan. Ikkinchisi qimmat narsa aql degan, aql hızla tavfiq yag'i taqir degan. Aql hızla do'st qilib ashing berhang, ul ashing tosh bo'lib qaytir degan. Üçüncüsü qimmat narsa sabr degan, sabrladan murodin tabir degan. Har yumushda sabrhizlik tubi xo'rliq, sabrhizlik boshqa bala halir degan. Dördüncüsü qimmat narsa adab degan, adab degan muhabbatga sabab degan. Muhabbat adab hizda turmaganday, adab turuv aql hizda g'ajab degan. Ey, mina ma'lum hin o'zing ko'pdan yomon, nafsing hining uyratib bukkan hamon. Balki biroz yaxshiroq bo'lar ining, ko'rhang hin o'zingni itdan yomon. Qo'tirib nafsing ketgan bo'ylab yomon, yuvan bo'yin o'gizda yekkan hamon. Murodingsa yetaklab olib yurib, nisa o'rinda obro'yingni to'kkan hamon. Ey, qo'shilmas aqlarlarga qara qabon, qaramas g'ilm qadrin qara nazar. Qara it payg'ambarga avalagan, itlardan it qolgan yo'q talamagan. Yaxshilar haqdan ko'ngil ag'darmagan, yomonga Xudoy rahmat yog'dirmagan. Bilimsiz o'zi bilmas, unga ko'nmas, minadi tentak hayirday havdirmagan. Мәзбірау дүния көрмей өскеніне, көжені аяқ-аяқ іскеніне, қайбірау өзінсе хур білім дилі, алмай бермей Хикенбайды жүргеніне. Ey, жағала бояу білән тауыс болмас, юкәні майлау білән қайыш болмас, көк темір қайрау білән алмас болмас, көк ишак юлдаш болып мұңдаш болмас. Ey, adami bu zamandın aram tamaq, ko'ngli qara avdi ala erni yaraq, ko'tarmayhin tura aytgandi nadan, adam dushmanga payg'ambar da yaramagan. Ey, aramızdan g'alimsiz qayamandaymiz, majlisni g'aybat bilan tamomlaymiz. Bu zamanda tura aytuvsi qurib qolgan, tura aytgan artqi yoqda turib qolgan. Ey, avvali tazartuv kerak istin kirin, ista to'lib yotmahin sasiq irin. Ah dariga ish tazarhin, is tazarhin, bo'lmaha fayza bermas quri bilim.